Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ko kami barado di Malalak. Insya Allah, babuko puaso, kopi tungkuik di Malalak. Apa? Iyo, kopi cari wari, eh? Situ sih. Hah? Situ. Ba mana sih, nan ko beda? Eh, berdua ya? Kau cuba, Pak De. Eh, Bu. Buko lah dulu, Pak. Pak, buko lah dulu, Pak, baru sintawean. Ah, cuba tu. Itu kanda ambo nio kopi tungkuik. Ah, samo, Pak. Ta, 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 ta. Gulai jariang cek lai, Ta. Gulai jariang aman, Om. Ah, mantap, Ta. Sita. Iyo, Pak. Sita ko raso pernah sobok lah, nah. Eh, baluik, baluik, Ta. Baluik. Andeh. Andeh, Pak Haji. Ada yang khas-khas kan, Wan, Ul? Jadi, Pak, ado kasus ko, Pak? Oh, Paul. Ya, Pak. Ketua gadang kami. Eh, jangan apa lah kasih. Jauah-jauah biar buko kamari. Dari Padang Panjang, Bu. Oh, Padang Panjang. Pai mangaja buko, yo. Iya, iya, iya. Dari mana? Dari mana? Tadi Payakumbuah tu, tadi Sangka cek tu. Aman, aman. Iyo, raso ketua baru, so, nak? Jo Hendra, jo Pak Hendra, jo Pak Hendra, eh. Di Padang Panjang. SMA 2 Padang Panjang. Hendra Arinal. Tahun bara tamaik? Putih basambuang, Pak. Kalau putih basambuang tu, Deh. Ta. Oh, Ta. Ado batu domino, Ta. Nah. Oh, ya, anu di dalam kulkas. Mi goreng. Ah, mi kunyang. Ta, Ta. Iya, Pak. Oh, kopi tungkuiknyo jo gulo anau lah. Eh, gulo anau ndak ado kini doh. Ndak ado kini doh. Itu sama. Hah? Lain lamak. Lamak, lain apa tu? Eh, guru, dia ada teh manih, Guru. Teh manih. Ado lobak awak di dapua, biak, Pak. Lobak, Pak. Mancik tu bunyi apo tu, eh? Bunyi anu tu. Oh, danga uwi-uwi, ya? Uwi-uwi tu, kalau Ah, manjalang babuko. Oh, lah putih, aku buka. Nanang ngecek, Di Malalak. Ah, tu kalau palu tu lah, nak jaleh lah, dah, Bang. Kok ado nan sansik. Iya, iya. Dah, aku kan jawaban serentak sih lo, kok di akhirat, kok. Iya, iya. Ah, tu Pak Sukriza lah. Manajer, ya? Dewan tu dikecek lo, Bang. Alah, bunyi sirine tu, ah. Yalah, samo lah kito. Betul kecek Pak Sukriza. Ah. Urang tu kadang-kadang picayo lai bana indak je, wak, ya. Alah tu, Pak Kaur. Ah, iko namonyo kopi tatungkuik tu, ah. Ndak urang tatungkuik. Jadi kopi tatungkuik tu, nah, itu, ah. Nah, itu. Ai, lah mancikar lagi. Cubolah tu, pikialah tu, ah. Ah, nan ka dipikian baa caro minum ko. Ndak pandai mambuka, buku tumpah tu dia. Yang boleh itu, luar diputar limo kali tu. Ah, tu, Pak. Ya, mungkin Pak Sukrizal sorang-sorang sajo. Ndak ado lai. Awak kan takicuah lai, Pak. Manga jo dibawa lai. Kalau apa tu, terakhir ko agiah tu. Caliak bae caro tu. Mambukaknyo supayo apo? Minumnyo baa tu. Ambuih tapinyo, Pak. Hah? Ambuih tapinyo. Antaro paduan galeh jo tadah tu diambuih. Ah. Ambuih. Yo. Sedotan, Pak. Diambuih. Iko betul. Ya. Oh, betul. Ya, betul kaluarnyo. Ndak dicucuik lah. Indak punyo lah, ndak dicucuik, ya. Ah, insyaallah ndak kalau ndak pakai. Ah, tu. Ya. Tanyo ka apak tu aja. Ndak. Sabananyo apak ko lah pandai ko mah. Pengalaman. Jawab sampai Pak tu dah sampai selesai. Yo, Pak, yo. Ah, cubo, cubo itu lah. Ah, cubo, cubo. Pandai. Pokoknyo jan di apo. Inyo ndak itu yang diambuih yo. Jan diangkek kali. Jan diangkek kali tu, Pak. Itu banyak. Eh, pokoknyo caliak dulu, caliak dulu. Bambuih tu, ah. Caliak lah berpengalaman tu, Pak. Iyo, bambuih lai masuak ka muncuang. Bacaliak Pak Ul gitu lu nyo, baku tumpahnyo. Ul, terakhir salah minum. Ah, tak pandai, Pak, dah. Baku dah. Jadi tanyo ni yang lah berpengalaman ya, tak ya? Yo, samo yang lah berpengalaman. Ah, jadi apak ko lah pengalaman ko, eh? Oh, lah pengalaman bana. Jan, jan galak, Jan. Iyo. Jan galak, Jan. Ko idak, ko idak lah, lah, itulah awak tanyo tadi, lah 10 alai tumbuah sari.